Iti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, nakaluto ka ka din ba, nang? Ay, dandani akon makaluto. Anyat orasan, di ka pa'y nakaluto. Na, agreklamo ka. Kat no nagado, ti inasikasok dito balay. Ay, mabisinda tao. Aguray ka kadibiit. Sakla ko man, tinagluto. Apay ngay maray takauguging mo day tarupam. Kauguging aya. Ipakitam ngamin akin ni Marikwanang. Ay, wain, pudno, maribanang. Agsumbangir aping-ping mo ti kaugugeng. Napuspuskol ti uging day tamakinkan ni Gade. Ay, jak paikit din masango akitaan to'y rupak iti sarmeng. Nay, apay kumaasaan mo ang masango, Mare. Kat no nagado ti araramidak ija balay may. Isukat dayta ti makagapaw. No ape asa nakanakiasawa. Ay na. Ay, nagado talaga ti maas asikaso iti unag ti balay. Ni Kapitan Laeng matinaskan nga asikaso ni Maribanang. Ay na, nagado ti araramidak, kumare. Amumat dayta, taadamot ni badung mo. Ni badung ko ti mga asikaso ijay balay may Mare. Padasan na ti agsadot-sadot ta. Ay, mayat ano kasta? Tulada maan ni Marituyang, Maray. Ningamin badong na ti para laba, para linis, ken para luto. Para iwayway pay itinwang ken kaldeng, Maray. Kat si kangay Maray, anya ngay matiar aramidam. Para chismais. Ay, bigbigat pay laeng. Umayan makichismais ni Marituyang. Ay, sige. Padasak tu manmat day taasing-asing ya. Ay na, kayat ko na ito inluto ni Ante Anadigwan ako kao. Ay, uray siya. Naglaing ki din nagluto ni Antimon. Angkail, sino ay ti aginaw? Apay adamagam kat amumuno asino ti aginaw. Ni Antim Sika, ti aginaw, integ. Ha? Apay kumasyak ngay. Ay, nakapagdesisyon akon. Manipod ita, sikan ti mga ramid kadagiti trabaho diti uneg ti balay. Nangigmawang kail. Apay nga akas ta. Kasano nga ama aramid ko ti responsible ko akas kapitan. Siyak pa lang ti uay si kapitan. Awanin ang kail. Mapalaban kan nga aglutaw kas kadaglinis. Apay Maray, kaslada birbiro ka. Ay, birbiro kak nga ro dagiti tanod. Ay, nakitam ni Kwarog, Maray. Nakitak mat dita paradaan itay. Amuklatan no apay abirbiro kam. Ibaon mo manan ang mapangumatang iti paborito asidaon ni Kapitan. Saan, Maray? Mitingak man ida. Mitingam? Apay ang mitingam ida? Wain. Mitingak ida, maipapan iti pakasaknan ti barangay. Ningay Kapitan amang meeting kadakwada. Ay, madamang aglutluto, Maray. Kan adupay, tilalabaan na. Adda istorya eken ka, Maray. Sigurado ang magustuhan da ito nga istorya. Umay ka manin makichismis sa bigbigatan. Jak maurayan ti aldaw, Maray. Nasken nga ichismis ko ken ka na ito'y takapudpudutan na paylaeng. Anya day taaya nga ichismis mo. Amom ka day, no asino jay istoryaan daan na sikugan dito'y purok tayaw. Day tamanin matiway mo istoryaan. Kano nabayag daytan. Anya kumangay ti baro iti dayta nga istorya. Nanayunan di na sikugan, Maray. Katamaw no asinaw. Ay, makauma. Inaldaw mo tin aday ta ti umay mo istoryaan. Di mo kaya't adengkain? Dayto ikit di istorya ti denggam. Sigurado akabarbaro daytoy. Istorya agpaymot. Adi kaya't ko nga istoryaan.
Una umpay ngamin adenggan da ito istorya. Ha? Jak to kayatin ti umay makiistoryakan ka. Ay, kanayon la aday ta istorya ti kayat mo amang mangag. Kat puro mat nasiksikugan. Kahit anya nga ruday ta istorya ngay. Ha? Sigurado am laang nga interesado ak dita. Amom kaday no asino ti tumaktakder ita a kapitan. Demo ko na. Wan maray ni Maribanang ita ti uay si kapitan. Ah. Oh, di maya. Mitingan na kano nga ro dagiti tanawd ay ngam awan damag. Kasano na ito yan? Nagsakit ti sikat ka nga aglablaba. Jak pa'y nalpas. Kasano ngay day tangkal? Saan ka pa'y mata nakalutaw? Aywan. Jak pa'y nakaarong. Jak amon no anya ti una nga aramidan. Dara sa mati aggunay. No di mo kahit nga ungtan na ka ni Antin tun sumangpang. Aywan ka. Tulungan ako na. Jak matamon no anya ti aramida. Aglaba ako nagluto ak. Jak pa'y nakalinis. Ay, nagadumot nga yung tinaskan nga ramidam dito'y balayaw. Kunak no nalaka ti para balay. Kanayon mo ngamin nga untan ni Antibanang. Ibagbaga man nalaka lang ti trabaho na dito'y balayaw. Ngam itata si kamay, marigatan kagayam. Babasak di barangay hall. Apay ni mutan Maribanang tinakatugaw di opisina ni Parinteng. Apay, di mo pa'y nadamag. Tiyan niya. Ni Maribanangan itati uay si kapitan. Anya? Apay ni Parinteng ay. Iso ka naun ti para balay. Ay, tinulan na kan. Agpadpada kayo na. Ay, saus. Anya day tuyang ngay mapaspasamak. Nakaluto kan. Ay, huwag gaya man niya. Ay, sos, nagbuntog kan nga gungunay no saan ka pa nakalutaw. Ay, naglinisak pa yun Kahit anya nga rutar aramidam, agluto kan Ay, aguray pa yung Agi na naak pa yung tuyang. Agluto kan kunanay. Urayan pa'y lama kaungatak. Agluto kan. Way, nagluto akaun. Unay ka na ya. Inal daw malaki din nga ungit ka nga ungit. Nag-meeting kayo ka din, Kwarog. Wain, kagawad. Ni Antibanang tinang meeting kada kamay. Kat anya nga tinapasamak. Nagunget ni Antibanang. Nagasang, tugot-tugot na ti balunet na ijay meeting may. Ay kaagnakam kayo nga rod atanod no kasta. Saan na kano kaya tinarugit a barangay? Agraman ti barangay haul. Masapol analinis ka now. Ado ti saan na akayat. Ungtan nanto pa ni Uncle Kaw no saan na makaluto a dagaws. Ay kagpadpadadan ka ni Kumari Tuyang ano kasta. Danom, integ. Yalaan nak iti danom. Ay, sige. Darasem ti aggunay Ato yan ti danom. Nay, apay ngay asaan analami es? Apay, masapol analambis. Nalami es ti kayat ko. So katamday ta. Ay, baon ka laabaon. Sanak matakastakan ka. Ay so katamkit din. Nagadupay la reklamom. Uy, sukatak. Ay, kasta launay ti panang parigat mo kanyak idi siyak ti para balay. Iso apadasem met ita. Makapakatawa met dayta is istorya maray. Saan met makapakatawa iti panagkunak? Ay saan ay kunak ano makapakatawa? Kunak man no kunam nga duty ka ita. Ay katwan, anya ti oras na ya? Aldawan na. Ay uding gaya man niya. Ay naladaw akon iti mano nga oras. Ay katingkan Bayam man, awan mo't lang ni kapitan ita. Ay wan gaya man niya. Ni gaya mon Maribanang ti uay si kapitan. Uray sumrekak inton madamdama. Sana bale, takumarik jay uay say. Kayat mo asawaan, mabalin latang agin istoryata. Katuan amare. Sige, ituloy mo jay istoryaan. Sige nga raw, ngam drama mo't itan. Iso asaan kan nga katawa. Mare, ag-duty kan?
Wan, Maray. Ay, nagladaw kamutan. May salaangan nga oras ti panagjutem. Mabalain, Maray. Nagkunakan ka ang mabalain. Ani Kapitan Tupay. Uray saan kami nga agduty a kagawad. Basta umay kami lang aglagbok ay mayatan. Ay saan ang mabalin kanyak dayta? Apay asaan kat o ay sikalaang maut. Saan nga rod ang mabalain? Makaungot kan sa matan. Apay, opisyal kaya? Uray tasyak nga rod ti uay se kan niinteng. Saan ang mabalin? Kunak! Apay ngay asaan ang mabalin kat mabalin mo't kan ni Kapitan. Ay mabalin iday, ang saan itan. Ay, amin akagawad nga agjutay. Masapul asumrak iti umno nga oras. Saan ang maladaw? Agrunda kayo itan ko araw. Saan mo't iday? Nagungit-mut ngamin ni Auntie Kabanang nga uay si Kapitan ka na. No saan kami nga grunda? Naungit niyan time. Una tataba daw. Nang runa no igem na ti balunit na. Ay saus, nakamamak. Ay, may mayat nga rod no iso ti Kapitan. Kumaa tataba daw. Ang saan mo takayat ni uncle ko, ti agparabalay latan. Ay, uray siya nga rod. Marigata na nga agparabalay. Tanaungay ni Nanam Atuyan. Nay, paray. Agal-ala ka mo tibulong ti marunggay. Win, ilutok si daan mi kanibanang. Ay, umaya mamagala paray. Ang imjak makichismis na agungat ni Banang no maladawak ang makalutaw. Ay, uray siya paray. Pang-urin nak ni tuyang ka no saan ka makalutaw. Makabanog gayam ti parabalay. Ay, huwag nga rod paray. Pagarup ko iday. Nalakalang tag parabalay. Ay, nagbidot ta pare. Mahirap gayam. Bagay! Nakaluto-kan? Ay, sas. Hagawid akong paray. Apay ang mabutang ka kanituyang mo. Kano nakaisip ang mga ayabkan ka. Ay, di mula mo paray. Nakalamang di pang urna. Iso nga gawid akon. Anya ti orasan, awan pa'y nalutaw. Di ka pa'y nakalinays, di ka pa'y nakalaba. Ay, nagadumo nga minti paparamid mo tuyang. Dahita lang, nagado na reklamaw. Idi siyak ti para balay, trabaho kamay. Ay, gusto na tuyang. Sumuko akon. Apay ngay ngatom dagita imam. Sumuko ka na talaga. Ay, di akong kayat ti para balay tuyang. Kay, anya nga rod itati kayat mo nga ramidan. Ay, kitagbangkaga langin Nasaysayat pa ay. Sigalatan ti agpara balay. Alam na ito, taglutukan. Kwarog, ayan ni Uncle Mau. Rimuaran tay. Apay arimwar, kat saan na pa'y analpas dagiti trabaho na dito'y balay. Nakasakdo ka din? Isak timbaon na asimak dawan tay. Ay awan pa'y mat naluto. Apay, napanan na aya. Urnusan na kanupay ti barangay antay. Ay tapay. Adak lang arudan. Diyak mo antay. Isumati ko nana. Mabalunot ko day jay nga Uncle mo no kastalaan. Ay, di nakiramraman na antay. Ay, ingka nga rod ayaban ni Uncle mo. Ibagam nga umay aglutaw. Dahil, ay ayaban na ka ni Auntie Banang. Apay ka now? Saan ka kanupay mo ta nakalutaw? Diyak kayat ti parabalayan. Di iso ti bagam kan kwa na. Ururayan na kayo di balayaw. Ag-retire ako nga agparabalay. Nabanog ako. Tila papanam si Kainteng. Aldawan, saan ka pa'y nakalutaw? Ay, agungat ka man ako nakon. Ay, mabalunot kan saan na talaga. Ay, agsinukatan iti kastoy. Diyak kayat ti parabalay. Nagbiit kamutan anauma. Ay, kayat ko ti kapitan. Sa anak mabanog iti kasta unay. Kat ita, amumonterik na ti agtagibalay. Ay, nagrigat gayam. Iso jakton agreklamo ba na? Ay na, kapitan. Saan mo ngamin at agibasitan ti trabaho ni Nana Banang?
Tauray trabaho iti balay, makabannog man. Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.